Tun ṭum kan zin chho chu Kangvar hmuh chak reng rengin hun ka hmang a. Kangvarah chuan kan naute nupa ram an lo riak a. An ram riak hruai haw pahin an thlawh lai te chu kan vlog zuai zuai a. Buh te, sawhthing te pawh a lo ṭo ṭha. Nu ber nen thlam chei mawina pangpar a lo khuh kual a. Thlam an lo nei nuam a, tui lah thlam tualah dir tur tur mai a ni. Chuan khung te khu meihawl rawh khu a ni a. Meihawl hi a khur angin an rawh a. Chuan kan hrethiam mai ang chu maw. Chuan kan vak kual leh hei thlawh tur tlem azawng an lo nei a. Buh te pawh lo ṭo tawk khawp mai. Khitah a chung lamah khian kan nau, kan ṭhianpa chuan meihawl a lo up malh malh mai a, meihawl upna kan han kal chilh dawn a ni tunah hian. Hei khi lai khi Pu Rinhlua thlam ve a nia. Meihawl rawh hi kan khua hian an uar em em mai a. Meihawl rawh leh tungchin, sawhthing buh hmun hi kan eizawnna tlangpui chu a ni deuh ta mai a ni. Ral leh lampang khi tiang lai lo lang khi Murlen National Park, tlangdung khampui, tlangdung thla vel kha a ni a. Tikhian ṭhianpa chu kan kal chilh chho dawn a, Khuangchhip tlang te kan la leh vuai vuai a. Khuangchhip tlang kan tih hi North Khawbung ram a ni a, he North Khawbung ram Khuangchhip tlang a nih chu. Chutichuan naua meihawl rawhna chu ka han kal chilh ta a. Meihawl a lo up lai mek a, ani hian lo buai khawp mai a, ni sensa hnuaiah tikhian meihawl chu lo up malh malh mai a ni. A hmunah kan han kal chilh a, a tirah an lo thleng mai lo a, a hma khar dan tih vel te hi han lai la ṭha tehlul nen. Tihian hlumin kan vawm a, pukin kan rawh tihna a nih ber mai chu. A puk ang zawng kan kher a, hei hi a kawngkhar hian kan up tawhna a ni. Vut hi kan chiar a, hian kan up mai zel a. A hmasa zawka lo lang, helaia dum khi a chim ni kan ti, kan hal dawn hian kan hawng ṭhin. Hei hi la rawh leh hmabak tur a ni a. Chainsaw-in kan tan darh a, mihring chen chenin an tung thuak mai a, chu chu a meihawlah a lo chang leh ta a, chu chu kan thur chhuah dan tlangpui chu a ni. Hei an lo hi a hmun hma a rem a, a nuam a, buh leh bal te pawh a hlawk duh ram kan tih ang chi deuh kha a ni. Hei tihian thlawhhma chi hrang hrang te a hmunah vaiin kan kal chilh hman lem lo a, han kal chilh hman ila ṭha tehlul nen, vaimim te, chi tinreng mai lo nei thluah hlawm mai a. Chutichuan kalkawng kan thleng thla chu, kan Pu Bawia te nupa hian thlam an lo sa a, thlamah kan luh chilh dawn a ni. Hei hi an lo sak lai mek thlam chu a ni a, kan zuk ṭhawng thut mai a, rin loh deuh maiin tihian ka nu Chawi leh ka pa Bawia chuan, aw, thlam an lo sa mek a, a lo la hnawk deuh hlek a, hei an la sa zo lo a, thlirtute pawn an lo hriatthiam kan beisei a ni. Saw tisawn ral leh lampang te an la kual vuai vuai a, saw lai thlam lo lang saw kan naute thlam a ni a, khi lai pawr ruai khi Khampui, Murlen National Park Khampui an tih kha a ni a. Zira PC te pawhin a an lo han tlawh tawhna hmun, an lo han kal chilhna, vamur tam lutukna hmun kha a ni. Tuna kan tih lan hi kan vangkhua thlawh lai, meihawl rawhna ram te, thil chi hrang hrang te kan la a. Helai lui rawn chhuk thla ding lampang ami khi Khawchhak Tuipui lui a ni a. Vei lampang mi khi Pumpet lui kan tih chu ni. Chuti chuan kan kal leh a, khaw chhung lam te kan kal kual a, PES ah kan kal a, chawl khawmuang lawk a, thlalakna hun te kan nei a ti hian Khawlu aṭangin kan kal a, mahnia Agape Hospital-a damlo kan lo kan an zai tak, cancer avanga an zai tak te chu khua an lo haw chho tih hriain an inah kan kal chilh a, kan hun program te kan nei a, rin an lo hrisel, an lo ṭha tawh khawp mai, anmahni pawh an lo fel, inkawmna hun ṭha te leh anmah ngei damlo ngei pawn ṭha takin min lo welcome a, pheikhai a aw engkim mai hi a zangkhai vah mai. Hei hi an damlo, an lo zai tak, Agape-a hospital-a an lo zai kha, an pa ber hi cancer hospital, cancer vanga Agape-a an lo zai chu a ni ta a ni. Hei hi PES tual a ni a, Tlangchhip aṭangin kan vangkhua thla la tur hian ka han chho a. Zokhua te ni nangin khawlai karah hian thei thlai puitling kan ngah a, khua hi in hi duh angin a lang kim thei lo rawh pawi kan ti hle a ni. Han lang kim thei deuh sela, van ṭha em. In hi 140 vel niin ka hria a, ka sual lo turah ngai ta ila, 140 bawr vel chu kan niin ka hria a. Keimahni tak erawh chu damloh bawrhsawmna avangin pem lehkha erawh kan la lo a, Aizawl lamah testimonial nen in enkawl hun chhung ngaihtuahin Aizawl lamah hun kan hmang rih a, chu chu kan hun hman dan a ni. Tihian Khawlu aṭangin, tanki chung aṭangin kan han la kual ta a ni a. Duh angin thil te hi hmanrua te kan la nei ṭha tawk lo a, kan la nei changtlung tawk lo a, mobile phone aṭanga lak a nih avangin leh a latute pawh an la junior avangin, min lo hriatthiam ngaihna lai apiangah min lo hrethiam turin kan ngen cheu a, in duh zawng leh in mittlung ang zawngin lak pawh kan la thiam lo ang, mite angin, kan la senior ve lo a, chulai karah chuan viewers te in hriatthiamna kan ngen a. Saw saw Mizoram UPC biakin a ni a, a chhak zawk hi North East UPC biakin a ni a. Tualpuiah hian kohhran hi pathum an awm a, Presbyterian kohhran nen, chung zawng chu kohhran awm kan ni a. Khawlaia insei deuh khu Centenary Hall kan ti a. Saw laia a piah lo zawl dap saw kan playground an laih thar, nikum kum ṭan tir lama an laih kha ni tain ka hria. Chung vel chu a ni. Kan channel te hi a la naupang a, duhthu a la sam lo a, chung lai erawh chuan, viewers te leh mi la subscribe lo tu ten subscribe te, like, comment and share in pek sak hram hram turin in khawngaihna kan rawn dil leh tak meuh meuh che u a ni. Tuna lo lang hi Presbyterian biakin ve thung a ni a, Tualpuiah chuan kohhran lian ber kan ni.